Туркмӕ цӕуӕг хӕдтулгӕтӕ ма фыццаградон фӕткмӕ гӕсгӕ арӕнты сӕрты хиздзысты мӕй. Республикӕ ахӕм фӕтк снысан кодтой сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Зӕххӕнкъуысты рӕстӕг хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыдонӕн гуманитарон ӕххуыс ласӕг рог ӕмӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ рады лӕууынц хицӕнӕй. Фӕндаггон змӕлды центры сайты шофыртӕн сӕ бон у уавӕр сбӕрӕг кӕнын. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм информацион ӕххуысы руаджы фӕндагыл къаддӕр рӕстӕг хардз кӕнынц. Ныртӕккӕ регистрацийы ис 2000 хӕдтулгӕйы. Бон та арӕны сӕрты ахизы 500 хӕдтулгӕйы бӕрц. Зеленый коридор это хорошо, это помогает это мне тоже. Чем именно? Сейчас это быстро это едем, это дорога это тоже это помогает нормально. Водители, которые направляются в Турцию, они обращаются в пункты регистрации для постановления своего автотранспорта в электронную очередь. Зеленый коридор предусмотрен для того, чтобы гуманитарная помощь доставлялась быстрее, чтобы она не стояла в очереди.